Jayapura. Arè Sabtu. Pas bâri' rèya. Kenapa? Aku kan arsitek, arsitek. Baru datang. Kan digandeng dengan kelabang sakti. Muridnya itu. Kalau tidak dicucu, tak berkah. Iya. Doni, lè olè ini gua. Oh, cok, iya. Ayo kalau mau, lah banyak jeltung. Tukang tiga handal. Suliwa. Suliwa. Jar. Tanoran di bagian jar. Anu, macan loreng. Sè viral, ji.